ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯚꯤꯌꯨꯔꯁꯤꯡꯕꯨ ꯄꯣꯊꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯇꯔꯨꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯀꯣꯟꯗ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯕ ꯁꯥ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯖꯔꯒꯦ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯣꯝꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯀꯨꯝ ꯃꯊꯥ ꯁꯨꯔꯛꯂꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯂꯥꯕꯗ ꯑꯃꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯨꯝ ꯃꯤꯊꯥ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯏꯆꯥ ꯎꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯊꯧꯋꯥ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯏꯀꯣꯟ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯁꯥꯕꯤꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯏꯆꯥ ꯄꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯣꯝꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯂꯥꯕꯅ ꯊꯧꯋꯥ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯄꯦꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯋꯥꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯦ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯣꯝꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯊꯥꯖꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯂꯥꯕꯅ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯖꯥꯏꯁ ꯑꯃ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯁꯥꯃꯨ ꯖꯥꯏꯁ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯎꯟꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯕꯅ ꯂꯪꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯣꯡꯒꯤ ꯑꯊꯣꯠꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯂꯥꯕꯗꯨꯅ ꯂꯪꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯅꯤꯡꯒꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯦꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯎꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅꯅꯕ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯂꯒ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯖꯥꯏꯁ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯖꯥꯏꯁꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯥꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯅꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯡꯒꯩ ꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯂꯥꯕꯗꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯖꯥꯏꯁ ꯁꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯩ ꯆꯥꯔꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯀꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯔꯣꯏ ꯉꯥꯃꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯉꯥꯛꯆꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯅꯟꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯖꯥꯏꯁ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯥꯞꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯂꯥꯕꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯣꯡꯗꯒꯤ ꯁꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯂꯝꯍꯨꯏꯗꯨ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯎꯃꯪꯗꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯅꯅꯕ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯀꯩ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯂꯛꯂꯕꯗ ꯀꯩꯅ ꯇꯥꯏ ꯃꯥꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯛ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯌꯥꯑꯣꯡ ꯏꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯇꯨ ꯏꯆꯥ ꯂꯩ ꯌꯥꯑꯣꯡ ꯏꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯄꯤꯒꯗꯕꯗꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥꯛꯇꯤ ꯅꯄꯥꯡꯒꯟꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯇ ꯆꯥ ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯕꯇ ꯁꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯣ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯂꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯋꯣꯏꯕꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯛ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯇ ꯆꯥꯒꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯩꯗꯨꯅ ꯃꯥꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥꯛꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯃ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯂꯝꯍꯨꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯦꯜꯍꯟꯈꯤ
lamhui labana ningsha mapi thabet thabet honduna chelakpadu ubada lamhui amomdu nungsa thiduna hainupa nangbu kari taurabage aduk ifing phing chelakpabu haina hanglaklabada thoiba thodogadu sitnana lamhui amomda tamle lamhui amomna nahakna namthak tawduna haibada thajaduna asingba nahakki mahut sinduna leihoriba apangba maraibak thiraba kai adudi karam tawramgani hanglakpa lamhui amomgi wadu tabada lamhui labana momo noktuna pema apangba magi damakta asingba aikhoina warudana kari kanagani ningthaugi mamak oiduna ahaw athum mabuk thanna sagani khanduna mathwai nungaina leihoriba apangba kai adudi ningthaugi manai singna hatuna siramlagani haina lamhui matai manaudu wari saduna ahing adu lenki asumna nongmani haukraba matungdadi lamhui amom adu macha poknanabagi pungpham jawrakle adudagidi lamhui amom aduna maporoiba lamhui labada macha poknanaba mapham piro hairakle khudakta makon chaba jadabanina lamhui labana mang tharaga amomna matung induna macha pokpham koithi thiba haurakle asum thiba phanglakrabada lamhui labado nungsa thirakle mamai thangda kaigi makol ama thengnare numidadu kaidi makon thadokduna umangda machinjak thiba chatkiba numini kaina machinjak thiba chatkingeda lamhui amom aduna kaigi makoni haiba khangdaba makai masa pukning mana henman kibana kaigi makol aduda masa puksille lamhui amom adu ngaihaki oina masa puklamdai dudadi lamhui amomdo ikai iki khangba yanate aki akhang laikhidrabani mafam saba amabu lairabadi haiduna hekta sangsilubani masa poklaba matungdadi lamhui amomna masa pokliba mafam asi kai makoni haiba khanglaktuna hais masidi kaigi makoni ni he kaido sathokiba soidana oiramgani karigumba kai aduna hanjilakba thoknabadi karam tauba aigide ai oikhre pikliba pokpada ngairiba isasingna kamdauba taba mapungda mawon khalaktuna lamhui amomdu kibana masa adu thak thak niklami adudagidi lamhui amom aduna lamhui laba kausinduna wa tanare adudagidi lamhui labana horel kai laglaga angang kaphalau matamduda karige angang kaphalibano haina aina hanglakpada kai ahingba sage asiba saningde hairibani haina khumlau haina paumelami asumna hairamlaga lamhui labado kaigi makon manakta leiba kiduna khara labna leiba leitongduda phamduna lumduna kaina udanaba haiduna lotuna leire lamhui laba amasung lamhui amom ani na tanakiba wafam khudingmaktu lamhui amomduna masasingda tambi hobuna summi chumbatai khaladuna lamhui masasingda hairami isa sa aikhoi ima isana leiriba ikon ase yamna tamthiraba kiningai oiraba kaigi makoni he imana nakhoi bu pokliba mafam asi imagi ikon natte ko kai haibado makoni na soidana hanjilakani aduna kaina hanjilak pada ima isa aikoina leiramba ubada mahak yamna sauganbani na soidana sauduna nakhoi bu chathoke hairarani nakhoi nama aina hairibasi khangledana ko lamhui masa singna khumlalami khangjari ima takpiro aikoi bu kari tawjo haibano aikoi ti piklibanina mapan thongna chatpadi amjakhiro lamhui amomna sumi isa apikak singna hairibado aduna ne imana nakoida para ama tambi hoge khaladuna hairibase lamhui masa singna adu ima takpi tabiro lamhui amomna ai nakhoi bu sangduna leirage kai hek lakpaga nakhoi bu pokpa napana aingonda pau pirakani matamduda aina nakhoi da hairake isasa nakhoi bu kari sa saningbage nakhoi na apamodo aina pijagani matamduda nakhoi mayamne ngai tawduna hairau ima kai akangba saning de atepa kai sage kai ahingba sage loire asidani makha tabadi nakhoi bu pokpa napana khumlaglagani aina hairiba pumna makse nakhoi kawgunu ko asumna lamhui masa singa wa tanaba loiduna leire ngahak leiraga numidang wairam oiraktuna kaidu makon tamna lakpadu lamhui labana thablapna mana phamduna lumduna leiriba leitong adudagi ure adudagi lamhui amomda pau piduna khangan khre asumna kaidu
makon tamna lakpada makon manungda sa amana masa poktuna masana khongbagi langbagi makon tare kaina hais aigi ikonda sangsillaga usit thawoidana masa pokliba sa ase karamba mathona leiba sa oirigaba asumna kaiduna taret tara thokna wakhal tawduna kaidu makonda pak hek makonda sangsinba ngamdaduna leire aina kanada hanglaga asengba khangba ngamgadage wakhan tawraduna lakpada lamakhangda yong ama thengnare yong haibase picture basu loksing singba sani haina kaiduna khalladuna yonga tanaraga asengba khangba ngamngani haina leble aduga yongi manak tamna changsinduna kaina yongduda iselibungo aigi ikonda kanagumba mathawna leiba sa amana masa puksinduna leire mahagasi asamba sadi oiramloi matik mathawna leiba mapangan kanba sa oiramgani matik mathawna leitrabadi kai aigi ikonda masa puksillaba oithokte aduna iselna chattuna amukta jengbiu aisuna tung injarake kaigi wadu tabada yong du jabire phare jengurase haina raduna yongga kaiga anina lakpadu ubada kaigi makon manungda masa poktuna leiriba lamhui amomna su ure karam tawraga makhoi anisi halan khisige haina wakhan tawba horakle kaiga jonga anina lakpadu laitongda phamduna leiriba lamhui laba aduna su ubadagi nungsa thire masaga magi nupiga hatok piragadra mapungninda singnare yongna mang tharaga kaina matung inaduna makon tamna changsillaklaga yongna kaigi makon manungda non tharaga septhaduna yengbada yongna hais masidi lamhui amom malida wakhan khanduna leiringada lamhui amomna ayakpa khonphamda laurai ai sakthiba yong nangi nasa pupudadi nabe ma aina kai ahum puduna poyengba lalaga ngasi aina isa pupudana nangna kai ama puduna poyengba lagdi basibu aibu usittabra namaidu ikai gidi khandana iki he khigatuna aibu su yengbu sai nasagadu yengde popanga pamjade nangi popang do puduna thuna mafam asidagi chatpikhro asuna athibu wahina chairakpa lamhui amongi wadu tabada yong adu ngaktuna leire matungda lebliba kaigi mapungda singnaba pokle aina ngasai haibada yongna harauna yaduna puduna mafam asida langminba sinadi sa asigi masa pokpagi poyengbagi popang oinanaba aibu purakpa oiramba tare khaluraga kai adu yongbu saunningle yong adu hatke khalagle kaigi asawba mawngdu ubada yong adu kiraduna manakta hauba ujaw amada songkhatlaga utonda lotuna leikhre tanja tuda lamhui masa singnasu ima kai akangba chaningde kai atekpa sage haiduna kanna ningai tawduna leibadagi leitongda phamniba lamhui labana amomda khonjen hauna saurap tawba saraga hairei hai nupi hai mama karige angang kaphalibano lamhui amomna khumlei kai ahingba sage kai asiba akangba chaningde haiduna ningai tawduna kaplibani lamhui labana hai hojikpu kadai dagi kai atekpa ahingba lawruni chaninglabadi sagaida leiba kai akangba adu oina charo hayodana wahidu tabada kai aduna magi makonda leiriba sa asi kai aikhoibu hatpa saba ngamba anoba makhangi sa oiramba tare khalladuna sauning boy ki boy tawduna yongda sauna jenglamnaga tung hanna jenglamdana hotna chen khirami kaina chen khrabada leitongda phamlaga kumai yengiba lamhui labado kaigi makon tamna lalaga ho pema sakhenbi pukphabi thoroklo law haina magi nupi bu kauthoklammi mapuroibuna kauthoklaklabada lamhui amomdu mapanda thoroi aduga lamhui labdana hape ma nahagasi nasak phajaba natau leibata natana nahake nabudi narosing natik nathawna leibadu ubada ai pele nahagasi nabungo puksen chawba lamhui laba aigi nupini haibada matik sai haina thagatpa mapuroibagi wahidu tabada lamhui amomdo haraubana makon changkhraga masak ponduna leiki wari asi ngasigidi matangsida losinjare wari asi tabiraga mayamna potha wari channel nasibu like share amadi
subscribe tawbiramu loinana adomgi comment su thambiramu mathangda nungairaba wari ama muk pujarake mayambu thagatjari.